Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma. Mennaɣ-ken aseggas amerbuḥ, aseggas ittubarken s Ṛebbi deg wayen akk ara txedmem di ṣṣeḥḥa diɣen. Ṭṭubat imeqqranen kacfen belli aṭas n lehlak ittaf ssebba-s di zzɛaf, di lekrah. Lɣucc, ṭṭmeɛ d tismin i yesɛan bunadem deg wul-is, ma ur ten-ikkes ara, zemren ad t-sderwicen, ad t-shelken ul-is, iẓuran-is, lemɛida-s, zemren ad t-nɣen. Win ijemɛen lekrah deg wul-is, ittsengir iman-is. Acḥal ay neḥwaǧ akk ad nesɛu lmaḥiba n Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Lmaḥiba-agi tettili am ddwa iseḥlawen. Acḥal i aɣ-ilezmen ad nebdu aseggas-agi ajdid di lmaḥiba, ad nekkes zzɛaf, tismin d lekrah deg wulawen-nneɣ. Ad nesɛu lmaḥiba tagmat wagar-nneɣ, iwakken ad s-neɛjeb i Ṛebbi, ad nili di ṣṣeḥḥa deg lǧettat-nneɣ, ad nesɛu lehna deg wagar-nneɣ. Tameddit-agi, ad nḥebbir ɣef lmaḥiba-agi i yettak Ṛebbi i wid itebɛen abrid-is. Nezmer ad neɛqel arraw n Ṛebbi n ṣṣeḥ s lfakya ay ttarwen di tikli-nsen. Lfakya-agi tettwaf di ṭṭbiɛa n bunadem. Lmaḥiba, lefṛaḥ, lxir, ṣṣber. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Akken i ken-ḥemmleɣ nekk, ula d kunwi ma ḥemmlet deg wagar-awen. Deg wayagi ad ɛeqlen irkul medden kunwi d ṭṭulba-w, ma tesɛam lmaḥiba deg wagar-awen." Win iḥemmlen Ṛebbi, issefk diɣen ad iḥemmel gma-s. Ishel ad nḥemmel medden s lǧamla, ur ishil ara tikwal ad nḥemmel lǧar-nneɣ iman-is ma yewɛer. Lameɛna Ṛebbi yenna-d deg wawal-is: "Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik." Lmaḥiba ur netturiw ara lɣir. Lmaḥiba-agi tettraǧu s ṣṣber, teččur d lǧuda. Lmaḥiba-agi i yettuqam Ṛebbi deg wulawen n warraw-is, ur tettasem ara, ur tettzuxxu ara, ur tessemɣar ara iman-is, ur txeddem ara ayen icemten, ur tettqellib ara nnfeɛ-is, ur tzeɛɛef ara, ur teḥsib ara ccer, ur tefṛeḥ ara s lbaṭel, lameɛna tefṛeḥ s tidet. Teddal kulci, tettamen kulci, tettraǧu kulci, teṣber i kulci. Mebla lmaḥiba-agi, lxir ay nxeddem, ddin ay netbeɛ, llan mebla nnfeɛ. Akken yettwikteb: "Ɣas ad sɛuɣ laman akk, alamma neqleɣ idurar, ma ur sɛiɣ ara lmaḥiba, nekk d ulac. Ɣas ad ṣeddqeɣ ayla-w merra, ad sɛiceɣ igellilen, ma ur sɛiɣ ara lmaḥiba, ayagi ur infiɛ ara maḍi." Win ur nḥemmel ara, ur yessin ara Ṛebbi, imi Ṛebbi d lmaḥiba. Lmaḥiba tettili mebla asteɛmel. Ma ḥemmlet wagar-awen s lmaḥiba tagmat, ma ḥesbet s lḥerma. Ayen akk txedmem ad yettwaxdem s lmaḥiba. Yeshel ad nexdem lxir i win yelhan. Lameɛna Ṛebbi iqqar-asen i warraw-is: "Ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ikerhen, barket wid i ken-ineɛlen, dɛut s lxir wid i ken-iḍelmen." Ma yewwet-ik walbeɛḍ ɣef yiwet lḥanek, mekken-as wayeḍ diɣen. Ma yekkes-ak walbeɛḍ abernus-ik, anef-as diɣen ad k-ikkes aqendur-ik. Ad tinim: "Lehdur yeshel. Lameɛna amek ara sɛuɣ lmaḥiba-agi imi ẓriɣ ulac-itt deg-i?" Yettwakteb nukni, yeɛni wid itebɛen Sidna Ɛisa, nukni nḥemmel alaxaṭer netta iḥemmel-aɣ d amezwaru. Deg tagi ay tella lmaḥiba, mačči imi nḥemmel Ṛebbi, lameɛna imi i aɣ-iḥemmel, iceggeɛ mmi-s am timezliwt, lexlaṣ i ddnubat-nneɣ. D Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-ittunefken mi ara neqbel Sidna Ɛisa am umsellek-nneɣ, d netta i yesmaren lmaḥiba-agi deg wulawen-nneɣ. Akkagni s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg wulawen-nneɣ, ur nḥemmel ara kan s tameslayt, s yiles, lameɛna nḥemmel s tidet, s lxir ay nxeddem. Ad nelḥu imiren s wanuz, d tiẓeṭ, s ṣṣber, ad nemyeɛawen wagar-nneɣ s lmaḥiba. Ḥaca d win ilulen seg Ṛebbi i yesɛun lmaḥiba deg wul-is, lmaḥiba yettilin lfakya n Ṛṛuḥ Lqudus, ilan deg wul n lmumen itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak. Ma nesɛa lmaḥiba Ṛebbi deg wulawen-nneɣ, ad nebɣu ad nexdem lxir. Lxir-agi ara nexdem ur yettili wara yerbeḥ laxert fell-aɣ. Imi Sidna Ɛisa yellan d amsellek-nneɣ, d netta ixellṣen kullec s lmut-is, iwakken ara nbedd zdat Ṛebbi mebla ddnub ass n lḥisab. Lameɛna lxir-agi ara nexdem, ad t-nexdem i Ssid-nneɣ, imi yefka tudert-is d lefdi deg wat ddunit. D lmaḥiba n Lmasiḥ i aɣ-iḥersen, imi yemmut ɣef irkul. Akkagni, wid iddren ur ttidiren ara iman-nsen, lameɛna i win immuten yerna yeḥya-d ɣef yiǧal-nsen. Alaxaṭer nutni ttwaxelqen deg Lmasiḥ ɣef lefɛul lɛali n ihegga Ṛebbi iwakken ara lḥun deg-sen. Lmasiḥ isebl iman-is fell-aɣ iwakken ad aɣ-iṣfu seg lbaṭel akk, ad iṣfu i yiman-is lumma ara ineṣḥen di ccɣel lɛali. Lxir ara nexdem f udem n Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ ad yili am tafat iceɛcaɛen zdat medden. Ad ẓren lecɣel lɛali i nexdem, mačči iwakken ad aɣ-cekkren nekni, lameɛna iwakken ad ittwaḥmed Ṛebbi Baba-tneɣ yellan deg igenwen. Acu d ccɣel lɛali i yettqellib Ṛebbi sɣur-neɣ? Yettwakteb, ur ttqellib ara mkul yiwen nnfeɛ-ines, lameɛna ad iqleb nnfeɛ n wayeḍ. Xedmet lxir, ilit d iseɛyen di ccɣel lɛali, ilit wid iheggan i ṣṣadaqa, wid ittmuddun seg wayla-nsen. Acḥal aya xir ad nexdem lxir wala ad nini kan imeslayen lɛali, lameɛna cfut. Cfut diɣen ɣas ad ṣeddqeɣ ayla-w merra, ad sɛiceɣ igellilen, ma ur xeddmeɣ ara s lmaḥiba, lxir-nni xeddmeɣ d ulac. Nesla ayagi d Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wul n win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, i s-ittaken tazmert ad iḥamel win ur t-nuklal ara, win am win-nni i t-yuklalen. D Ṛṛuḥ-agi diɣen ittaken i lmumen tazmert ad ixdem lxir i win ur t-nuklal ara am win i t-yuklalen. Yenna-d Sidna Ɛisa i wid i t-itebɛen, zedɣet deg-i, nekkini deg-wen. Am tara ur tezmir ara ad tarew lfakya s yiman-is ma ur tettaṭṭaf ara deg tafrant, akkagni ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i. D Ṛebbi i ixeddmen deg-wen armi ken-irra ad tebɣum yerna ad txedmem ayen i s-iɛejben. Tazmert-agi n Ṛṛuḥ Lqudus i yettak Ṛebbi i lmumen ad iḥamel gma-s, ad s-ixdem lxir ɣas ur t-yuklal ara, yesɛa-it kan akken iteddu s lemɛacra netta d Ṛebbi. Lemɛacra-agi tettwaf di taẓallit lakked leqraya n wawal-is kul ass. Akkagni kan ara yezmer ad izdeɣ deg Lmasiḥ, deg Ssid-is, ad izdeɣ deg Ssid-is s Ṛṛuḥ. Akkagni diɣen ayen ara yebɣu Ssid-is, ad t-issin, ad t-ixdem s lefṛaḥ, s lmaḥiba, iwakken ad s-iɛjeb. Yettwakteb ayen akk ara txedmem, xedmet-t s yisem n Sidna Ɛisa. Ama tsettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmet-t akk i lɛaḍima n Ṛebbi. Ilaq ad nmittqerɛa deg wagar-nneɣ, iwakken ad nmiḥerres ɣer lmaḥiba d ccɣel lɛali. Ur nɛeggu ara di lxedma n lxir, alaxaṭer ad nmegger di lweqt ilaqen, ma ur nettayes ara. Akkagni ihi, ilaq ad nexdem lxir i medden akk, lameɛna amezwaru i at uxxam n laman. Win yesɛan lmaḥiba n Ṛebbi deg wul-is, ur ittzuxxu ara, iteddu s wanuz. Bunadem yunzen yesɛa lehna deg wul-is, ɣas ma ḥeqren-t medden, ɣas ma ttkellixen fell-as. Ur ilaq ara ad izɛef neɣ ad ittasem, ur ilaq ara ad issemɣar iman-is neɣ ad ixdem ayen icemten. Ḥaca win ilulen seg Ṛebbi, win umi yezdeɣ deg wul-is Ṛṛuḥ Lqudus i izemren ad yesɛu lmaḥiba d wanuz am wagi. Ṛebbi yessken akka lmumen acu k-ilezmen. Issuter-ak ad txedmeḍ lḥeqq, ad tḥemmleḍ ṛṛeḥma d lḥanna, ad tedduḍ s wanuz kečč d Ssid Ṛebbi-inek. Sanez iman-ik seddaw ufus n Ṛebbi, afus-is iǧehden, iwakken ad k-isseɛli di lweqt ilaqen. Yettwakteb, sɛut deg-wen axemmim-nni ilan deg Ɛisa Lmasiḥ, win imi ila d ṣṣifa Ṛebbi, ur iḥseb ara d tuṭṭfa ad iɛdel netta d Ṛebbi. Lameɛna yeɛra iman-is, armi yeddem ṣṣifa n uxdim, yerra iman-is d lmital n bunadem. Imi yettwafk ccbiḥa n bunadem, yessanez iman-is, yerra iman-is d amedwaɛ armi d lmut, anɛam armi d lmut n ṣṣalib. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh, ifka-yas isem-nni ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu mkul tagecrart deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa, Kul iles ad iqqar d Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍim Ṛebbi Baba-tneɣ. Xedmet kulci mebla asgermed, mebla aǧeddel, iwakken ara tilim mebla alumu, d at nniya, d arraw Ṛebbi mebla lɛib, gar lǧil iɛewjen ifesden, deg-s tecɛacɛem am tmecɛalin di ddunit. Ur xeddmet ara d acemma s ṛṛuḥ umeččečču neɣ s zzux, lameɛna s wanuz, kul yiwen ad iḥseb lɣir-is xir iman-is. Yerna Ṛebbi yebɣa ad nettkel akteṛ deg wakteṛ ɣef ameslak-nneɣ Sidna Ɛisa. Ur nettkel ara ɣef iman-nneɣ ad nesɛu lmaḥiba, ad nexdem lxir. Yebɣa ad t-nḥemmel netta s wul-nneɣ merra, s tazmert-nneɣ merra, s terwiḥt-nneɣ merra. Akkagni ara tezdeɣ lmaḥiba-ines deg wulawen-nneɣ, s lemɛacra ay nesɛa yid-s kul ass. Imiren, s tazmert-nni yellan deg-neɣ, ad nezmer ad nexdem lxir i watmaten-nneɣ s lmaḥiba i d-ikkan sɣur Ṛebbi iman-is. Ma tebdum aseggas-agi ajdid akkenni, ad tesɛum lehna, ṣṣeḥḥa, lakked lefṛaḥ. Ad temɛacerem deg waygar-awen, yerna ad tesɛum lbaraka Ṛebbi, yifen mkul lbaraka yettwafen di ddunit. Ncallah ad yili akkenni i mkul win iḥessisen iḍ-agi. Amin.